বাইক প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস, থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল। Lephunga block ni BAC chairman Ranabir Debbarma no achukthaini nornani sanmungno khobwi bebagwi kaichugo sanmungo kwrak salo Lephunga block ni BDO ni thani deputation yapharkha Tipra Bodol. Deputation yapharnani swkang Lephunga hatini simi khlaijakha kaisa himbotok. Aboni yagulo Lephunga block ni BDO MK Chakma ni thani sanmung bwlai yapharwi rwkha amchaini MDC Runel Debbarma. Lephunga RD block ni joto village committee ni PDF tei FFC fund ni rang bai ADC haphang bai gosimung rwjak Tipra Bodol ni village committee ni adong rok ni yaktwi samung khlai rwnani tei block ni BAC chairman Ranabir Debbarma no achukthaini nornani sanmung no khobwi bebagwi kaichuku sanmungo kwrak salo Lephunga block ni BDO ni thani deputation yapharkha Tipra Bodol. Deputation yapharnani swkang Lephunga hatini simi khlaijakha kaisa kotor himbotok. Himbotok paimani yagulo paithago Lephunga block ni BDO MK Chakma ni thani kaichuku sanmungni sanmung bwlai yapharwi rwkha amchaini MDC Runel Debbarma. Borokni sanmung rokno twiwi chaitugwi naijaknai hwnwi sakha Lephunga block ni BDO MK Chakma. Deputation rwkha je o Lephunga block ni under o je ADC area o je 10 ta VC khobjakmani, o VC o baksa jaga twi kaham khe maya wng tongo, lama kaham khe maya, kaham khe hospital, kaham khe functioning wng tongo. Tei bibinno kwbangma problem, rega problem, PMAY nok selection twi problem, je selection wngmani rang thangya kwbangma problem. Rega twi bo 100 days maintenance wngya, prothom aro tinbar rega kam choli tak bondo wngwi tongo. Omo bai bibinno problem twi chwng tini block BDO ni oro deputation rwkha. Tei bini chwng higher official ni oro block ED bono chwng tini o koimung bai yapharkha. Kaibwswk dabi no twiwi? Omo noita swk dabi wngkha. Dabi dabi tamo? Iko ang puila sai rwkha, twi ni problem, lama ni problem. Kwbangma wngkhe kwbangma noita point tongo, nongno chwng kaisa memorandum copy rwi no norok. Je Ranabir go back jeta saklai tongmani, obo tamni bagwi ma saka? Obo actually illegally BAC chairman wngna naio oro. Omoni tini chini bo tini deputation bo point bo tongo, 8 number point. Omo actually appointment rijak kha 2018 o. 2018 ni appointment no bisi khaino same to same, same to same, taisa, taisa borok omono modify khai appointment rwi swkango BDO aswk omo tini area bo chwngto problem baksa borok chajakya, omtwi problem wngwi tongo. BDO ni bwsakhe ta, BDO ni bwsakhe tamo jani? O bini higher official DM, SDM no sawanai, o letter swijak, bono bo rohornai, khobor khai. O kamini borok khe bono manwi da mano? Mani main bagwi to tini aswk borok no tongno deputation no khai. Je o swkang to bono lamsongno panda khaijakha. Obono twi norok le norok tam sanai? Omo twi le tamo lai khe chwng sai, omo knowledge kwrwi chini oro adino tamo khai, chini party ni borok. Deputation rwmani jorao MDC Runel Debbarma no karwi bo manjakha Tipra Bodol ni adong Bidan Debbarma, Dipok Debbarma, Arjun Debbarma tei Prosonto Debbarma akosong. Tini oro bahaino Priya Lasia hwnwi chwng oro phailaio. Khai chwng o block tamo, tei aboni thangsa thana kotor se. Bureau Report, Chini Khorang.